Антонина Антонова саха дьахтарын тигэр, аттарар, киэргэтэр дьарыгын кыайа туппутун ааһан, туоһунан, кылынан оҥоһуктара айан, сарыыга, сукунаҕа тиийэ араас ньыманан тигиини дэгиттэр баһылаабыт киһи. Кини оҕо эрдэҕиттэн иис-уус абылаҥнаах эйгэтигэр улааппыт буолан, иискэ тыыппата ол саҕаттан биллэрэ. Мин кыра эрдэхпинэ ийэм иистэнэр этэ уонна эһэм буоллаҕына бу маһынан уһаат оҥорорун көрөр этим. Онтон ыла хайда эрэ кинилэр аттыларыгар сылдьаммын бу онтон уһуллубутум буолуо дии саныыбын. Уонна оттон бу билигин үлэлээн бараммын, пенсияҕа таххан бараммын бу 60 сааспын туолан бараммын дьэ бу ииһинэн туохтаан дьарыктанан эрэбин. Ото сололономмун, үлэбиттэн уурайаммын. Сүрүннээн кыбытык тигии ньыматыгар күүскэ ылсан таһаарыылаахтык үлэлиир. Бу сыллар усталарыгар муспут баай уопутун нэһилиэктэринэн сылдьан киэҥник тарҕатара кэрэхсэбиллээх. Олоҥхо ыһыаҕыттан саҕалаан бу биһи түмсүүбүтүгэр үлэлэһэр. Кини олоҥхо ыһыаҕар буоллаҕына саха буолан баран сахалар бары маннык олбохтоох буолуохтаахтар диэн санаанан салайтаран элбэх маастардары түмэн олбох тикпиттэрэ уонна дэйбиир. Айар-тутар киһи өрүү да саҥаны, сонуну кэрэхсиир, сатабылын сайыннарар куолута. Маастар инники баҕатын субу курдук үллэстэр. Туоһунан истэниэхпин баҕарабын. Бу туос ачахха киһи илиитин сылааһын билэр уонна имигэс иҥин баҕайы. Онон мин инникитин ото туоһунан бу маллаах иһити, туоһунан ыаҕайлары, туоһунан истэниэхпин баҕарабын. Оттон бу күннэргэ Антонина Михайловна Бэрдьигэстээххэ ини-бии Даниловтар ааттарынан духуобунас киинигэр сыралаах үлэтин түмэн кэрэни үйэтитэ айар үлэтин быыстапкатын дьон-сэргэ көрүүтүгэр туруорда. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бэрдьигэстээх.